Atam rāhaira da kakaso eina Israelnaobingna chi sāi. Chithang hon Egyptwui naomayara katonga kathi, yang shimānkahai. Chieina Pharaohna Israelnaobingli zathaolu da chihokahai. Varewui matakhak kahaiwui ngatangkhui khamiwui zimiksho chi phaningungda Varivarana athumli tuingashit sāmikahai, ngatangkhuimikahai chi mamalaila Proho nali phaningungchingra da athumna Sabbath zimiksho yang da athumna Sabbathwui phanit mayona. Sabbath chi Varivarana ngatangkhui khamiwui phaningkhaung, yang tuingashit, phaningungchingra da tuingashit kasā chi athumna khangmathāda thāda phaningkhaungwui zimiksho, makānkhamiwui zimiksho chiko, makānkhami zimiksho, Feast of Passover Feast yang. Chieina Jishuna khanaowa atam rāhaoda Thursday thongon ko yang, ana machuklaga, Sabbath atam hitharan, awui khanaowa atam hitharan, ana moreiwui eina ngatangkhuimiki kaji, once for all. Israelnaobingna kum kachida ungngai jiakha yao thingthing sāzatlaga, sharvabing china ashee chi hanphut pamli chairolaga sāi. Kha Jishu Khristana atam chi ana chākhuilaga Sabbathwui atam hitharan ana awui sāngathābingli hāngdai. Ina nathumli makānkhamiwui zimiksho akha chida phazat rungngaiya. Chieina ana Peter eina Johnli kasovai. Apam chili, konung chili vālu. Chieina chili ithumwui Proho phākazat hi, zangrumkhavai hi, chili khangarān sālu da anili hāngdai. Chieina anina, da apam chi khipāshuili vāra khala da ngahān chieina, nanina konung chili vālu, chieina mayarnao akha tara hamphunglaga ngarok sāra. Chieina thāda ali shurvāmalu. Chieina awui ali shurvālaga shim chili vākazang chili, Prohona hili ngarānmikhavai shim kachili leili khala da hānglu. Chieina anina vāhaoda. Kachangchang makta, tara hamphunglaga mayarnao akha chi samngaroka. Chieina ani shurvāi. Chieina hili Prohona phazangrumkhavai room chi kali leili khala da hāng chieina, rimeithui chi, matommeithui chi, room chili mathālāk eina sākharik, sāmathā kharik rik hailaga akha chili ngarānmihaisai. Chieina chili athum vāda, Jishuna hānga. Ina nathumli mazangrumluimara. Varivarawui wungram chi marāshungranglakha eina tangda ina nathumli phazat hi mangarumluimara da hānga. Kala tengkot chi khuisinglaga ana hānga. Varivarawui wungram chi maungshungranglakha eina tangda ina nathumli mamangarumluimara da Jishuna hānga. Jishuna hāngkahai chi, hi phaningungchinglu da hāngkahai chi, Israelnaobingna Varivarana ngatangmikahai chi phaningungchinglu da kasā chi, aja Jishuna cross tungli awui khamachon, phasāwui khamachon, ashee tāmikahai Calvary cross li phaningungwui zimikshona, Lord's Supper hi. Jishuli khangarumwui shākhi. Jishu nana ili cross tungli nawui phasā khama shokta ili thimiya. Nana ashee tāmiya, iwui morei pheomiya kaji, yes, i chi mayāhaira da Varivarali phaningungwui zimiksho. Chieina matailāk kahaiwui John athang pāmikahai chi main theology chiya Khristawui phasā cross tungli chikatmikahai. Ashee thāda ithum moreiwui vang ana pheomi kahai. Chi ana hiwui kathara tuingashit kho, ashee hi, hi sāchinglu, phaningungchinglu da ana hāngmi kahai chi, ithum phaningkhaung zimiksho. Chieina ithumna Jishuli khangarumwui khamataiya aja shākhi chiva ali phaningkhaungwui shākhi kho. Ali phaningkhaungwui shākhina. "This is my body given for you. Do this in remembrance of me," da Jishuna kahāng chi. Hei hi iwui asā kho. Hi ili phaningkhavai sāchinglu da ana sākahai chi phaningkhaungwui zimikshona. Kala thākhameina ana kapchi khuisinglaga, hi iwui asheena, hi nathum manglu. Kathara tuingashitwui ashee kho. Phaningungkhavai sāchinglu da ana mikahaiya, heishokmi kahaiya ashee. Aman chipili mikahai, aman ithumli ngatangkhuimi khavai, price paid jida, aman mikahai. Chi phaningkhaung zimiksho. Chieina ithumna Lord's Supper kahui hi, thāda pailāk eina, pailāk eina ngavenglāk eina makhuipaimana kho. Krushungli thimi kahai, chigatmi kahai hi thuklāk eina machuklaga phaningkhaung atam kho. Kakhaneli, ana sāmi kahai chi, ali Jishu Khristali khangarumwui shākhi chiya, ana krushungli thimi kahai chi proclaim kasā. Ina asā hi kakhui, khamui hi kashai, atheira khamang hi eina i Khristali kachangkhat i ngarumma, khanao eina da i ngarumma kaji shākhi khami chi kho. Hiya ithumna testimony, okathuili khi shākhi sāki kaji, okathuili shākhi sāki kajiya, Jishuna iwui vang thimihaira kajiwui shākhi. Testimony to the devil, chipili khi shākhi. Khristana ashee tāmi kahai chieina nali overcome sāhaira kho, nali yuihaira kho kajiwui shākhi. Kala testimony to ourselves, na i khalatta kachangkhat krushungli Jishuna thimi kahai chi eina ili ngatangkhuimihaira kajiwui shākhi. Chieina atam kachida ithumna Prohowui phākazā khamui kashai atheira khamang hi eina ithum Proholi shākhi kasāna. Jishuli ngarumhaira kajiwui shākhi kasāna. Naomeithuida ithumna shākhi kasā chiya khikhala jilakha, Khristali khangarumwui shākhi chiya, prepare for Jesus' return jida. China mashitsang. Bible na, until he come. Sālu, a marāranglakha eina tangda na sālu kajina. Hiva cross tungli thikhami cross chimang chili phaningkhaung maningmana. Chimang chili phaningkhaung maningla, it's looking forward to his coming. Khrista rārāda lei kho, chili khayang. Chieina, chili nana kathāda shākhi sāwui chi. Thāda rārāda lei chi. Akha marārisi jo. Nawui shākhi khi. Chieina self examination is needed. Na aruiva, nawui shākhi miki kajiya, na khalattawui mirin hi kathāda leilikhala kaji hi. Let a man examine himself, the Corinthians 11:20 li hānghaida. Hey, Jishu rārāda lei kho, na khalattawui mirin examine sāulu. Check. Yang, is there sin? Nawui wuklungli na morei maleilikhala, check sāyanglu. Check. Is there any unforgiveness? Nana mapheomikharar, mapheomila leida khalei kachikathā morei leida leila? Mapheomimara da leida leila? Check sāyangla. Kala check idolatry jiakha, nana khili, Vareli seihā masāla khili horumlaga, Vareli mahorumla khili horumlaga leili khala chi check sāyangla, maleili khala? Examine sālu jina. Chieina come with a clean heart. Kachangkhat arui atam hitharan Jishuna sāmikahai, hāngkahai chi, arui ithum hi clean heart, kachangkhat wuklung kathar eina ithum kharā dar. Prohowui table hili wuklung kathar eina kharā darkar sāhaira. Ma ithumna phap matāngwui kajiya, the table is for repentant people. Yang? Khipākha kashung kahai maleimana. Kha ning ngateikahaiya mibingwui vang kho, Prohowui table hi ning ngateikahaiya mibingwui vangna kaji chi ithum bhap tai theiya. Chieina Prohowui phākazat, ithumna khamui thaira mangda khalei hi thāda hiva phākhaphayā maning kho. Yang, phākhaphayā maningmana. Kha hiva ithumwui wuklung Varivarali kachikachina. Chieina, 1 Corinthians 11:27 li hithāda kapihai. Chieina, kachikathāna mangayila, shaiphāphā, mangphāphā kha, Prohowui pheisā eina asheeli makhao khangasakwui vang khayonmira, jida leida. Ina Proho Varivarali maning ngateila, iwui achinā ngarāli mapheomila, jihaosa. Morei sālaga i mathānla, mangphāphā, shaiphāphā kajiwui khayonmira da hāngda lei kho. Ithum ning ngateisa, ning ngatei atam Proho Varivara. Khamui thaira hi magic na, maningmana. Khamui chi shai chieina matakhak kahai ili magic li samphang ngasakra khamui chi maningmana. Kha Jishu Khristana ngatangkhamina. Khipākha kashung kahai maleima kho. Hiva, it's for forgiven sinners. Morei ning ngateikahaiya mibingwui vang kho. Atam akhali deacon bingna, yang, Lord's Supper hi yaozat leiakha, preinao akha chi makhuingai jihao ji. Awui ningli i makakashungngaina da. Chieina pastor hāngna. Hi morei kaphungabingwui vangna. Wuklungli nana ning ngateilaga khuiki kajina. Da ana ning ngateilaga khuiya da. Chikathā testimony lei. Khipākha kakashung maleimana, kha i Varivarali sāmathālaga, wuklung sāmathālaga, ithum Varivarali, Prohowui phākazat hi khuingarum khavai sāki kajina. Khamui eina atheira hi ina shaiki wuktho khavai maningmana. Chir khavai maningmana. Kha Proho Varivara, nana ili sāmikahai, ili ngatangkhuimikahai saikora hi i khanao eina tangda phaningungchingra kajiwui covenant tuingashit kho. Arui sākahai Proho Varivara ina hi kakhui hi eina, Proho Varivara i nawuili leichingra, nana iwuili leichinglu kajiwui tuingashit covenant kho. Lāsha kazāli ring sangkhami, wedding ring china mayara ngalāva chili ngakum khangasak maningmana. Kha wedding ring hiva aniwui tuingashit, vows, tuingashit sākahai chi, khanao eina tangda i nali leishira kajiwui azakna. Chithākhamei eina Prohowui phākazat ithumna asā kashai kala ashee khamang kaji hiya, khanao eina tangda Proho Varivara i nawui ngasāchingra kajiwui tuingashitna. Chieina Jishuna kahāng, John 6:53 li Jishuna hāngda, "Unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you," da Jishuna hāngdai. Kachangkhat miwui naomayarawui asā hi, ashee hi nana mashai mamangranglakha eina tangda nawuili mirin maleimana jina. Spiritual meaning kho hi. Chiwui kakhalatva, iwui mirin hiya, iwui mirin hiya Varivarana khamina. Kala iwui mirin hiya Varivarawuina. Khanao eina tangda iwui khamashung mirin chili Varivarawui ngasāra, Varivarawuina kaji. Yang, china. Chiwui tuingashit, chiwui mirin chili kahāngna. Chieina arui atam hitharan ithumna makhuiranglakha, communion hi makhuiranglakha, "Do I believe Jesus died for me?" kaji hi thāda nganuilāk kaji thāda te arui ngahānranra da. Shitsanghaila thākhanao kathāda okthuili kachangkhat Khristana ili thimihaira ji nana shitkasang chi kachangkhat wuklungwui thi kathuk eina leida khaleila kaji hi. Nawui mirinli na arui hi ning ngatei khavai morei maleili khala? Arui ning ngatei khavai maleili khala? Chi athang haira. Ya. Kala na nawui chināng rāli arui hi na khokkha masāla, okthuida rumda leila, kathāli khala? Kaji hi na examine sālu. Chikathā leiakha, arui seihā kasā eina Vareli ning khangatei eina ithum khuingarum khavai sāsa. Varewui lumashan khami. Hi kakhui eina Varewui lumashan khami. Kachangkhat Proho Jishu Khristawui pangshap nathum saikorawui tungli tāshungmiranu kaji chi hāngngai. Kala naomeithuida ithumna ning asharsa. Thāda, kachikathā, khamui khuilaga naongarāna khuilaga patpat shaimi kahai chikathā shokpai, shokkahaila leikahaina. Yang, hi ithum saklāk eina khuiki kaji kho. Chi, ava avābingna chikathā chi care khuimilu kaji chi, hāngngaiya. Kala kakhaneli, church wui alungli aruirui, i under discipline li leiya, i restore masāranga, chiakha, chila makhuimifulu. Vareli seihā sālaga chiwui, program chi kupkahai eina khuikhavai sānaosa. Kakathumli naomeithuida baptism makhuirang kajibing makhuimifulu kaji hi nathumli, remind sāngaina. Varewui lumashan khami, Varewui sokhami, hi kakhui eina nathum saikorali samkaphang atam ngasāranu. Amen.